Mejuah-juah bapa, nande, turang, teman senina, jumpa kita mulihi sendah i bas sermon PJJ online GBKP, e me guna tanggal 13 seh 19 Oktober 2019. Janah bahan PJJ-nta i bas tanggal enda e me ibuat i bas Keluaren 31 ayat 1 seh 11. Ogeken kami lebe bagenda Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta. Tukang si erbahan Kemah si Badia. Nina Tuhan man Musa, "Enggo Kupilih Basalel anak Uri kempu Hur i bas suku Juda nari, janah enggo Kudemi ia alu KesahKu. Enggo Kubereken man bana pengertin, kebeluhen ras kengasupen erbahan barang-barang si mejile, ngerencanaken ras erbahan potongen si mejile i bas emas, pirak ras tembaga nari. Nggarut pe, nggarut permata ras namakenca i bas bingkena, erbahan ukir-ukiren kayu ras erbage-bage dahin, erbahan barang-barang si deban si mejile. Bage pe enggo Kupilih Oholiab anak Asimah i bas suku Dan nari guna nampati Basalel. Man tukang-tukang si deban pe enggo Kubereken kengasupen si mbelin, gelah banci ibahanna kerina si enggo Kuperentahken, e me: Kemah Perjumpan, Peti Perpadanen ras tutupna, kerina perabot-perabot kemah e, meja ras alat-alatna, nahe lampu i bas emas murni nari ras kerina alat-alatna, batar-batar ingan nutungi si merim-merim, batar-batar guna persembahen tutungen ras kerina alat-alatna, baskom ras tapakna ingan lau pemurihi tan ras nahe, paken imam si lanai kal lang-lang jilena, si man paken Harun ras anak-anakna, tupung ndahiken dahin imam, minak penangkuhen ras barang tutungen si merim guna ingan si badia. I bas erbahan barang-barang si enda kerina, la banci sitik pe nimpang i bas kai si enggo Kupedahken man bandu." Temana man banta i bas Minggu tanggal 13 seh 19 Oktober enda, e me makeken pengertin, kebeluhen ras kengasupen. Enda lit denga kaitenna ras tahun pelayanenta 2019 enda, e me soal entrepreneurship, si i ja kari fokusna kita gelah banci sitingkatken e me si telu enda, pengertin, bage pe kebeluhen ras kengasupen. Janah si peempatken pe kari lit bas teks enda situhuna, e me kap kerna ngerancang, erbahan perencanaan, desainer. Kekelengen ni Tuhan, i ja pe kam ringan la erndobah si banci ras-ras kita alu setia ngikuti sermon PJJ GBKP online si lakoken kita tep-tep minggu. Maka i bas bahan ogenta sendah, cukup menarik kal situhuna man banta, erkiteken enda i bas Pustaka Si Badia Padan Si Ndekah, enggo lit i je sada pengajaren teologi si mbages kal man banta. Jumpa kita i je, maka dahin tukang. Gundari pe jumpa nge kita rusur, dahin tukang erbahan gereja, tukang bangunen, tukang dalan ras debanna, si erbage-bage tukang. Mungkin perukurenta biasa kal tempa siakap pendahin enda. Tapi adi sinin sendah kekelengen ni Tuhan, arah Kata Dibata si seh man banta, tukang i jenda si pertama lebe maka lit i je kata "Kupilih." "Kupilih," nina Tuhan. Ya, memang isingetkenna gelarna si Basalel. Si Basalel enda lengkap pe ikataken i je, ia tukang si dalam pengertinta biasa kal dahinna, dahin si semal sidah. Maka i je ikataken ia anak Uri, Suku Hur, sukuna suku Juda. E ngatakenca uga lengkapna identitasna icatat i bas Pustaka Si Badia, padahal ia tukang. Janah ikataken Dibata maka kupilih. Sedekah enda me kalak si ipilih Tuhan siakap imam, nabi, raja, enda i bas konteks padan si ndekah. Tapi jelas kal Pustaka Si Badia ngataken maka tukang si erdahin i bas bangunen, si kari dahinna erbahan meja, si kari erdahinna erbahan ingan persembahen tutungen, si kari dahinna erbahan peralaten-peralaten si lit i bas rumah pertoton, tah pe i bas konteks paksa si e, e me kemah perjumpan, maka ikataken ia kalak si ipilih Tuhan. E penting man banta si pertama, ipilih. E ngatakenca maka dahin e meherga i lebe-lebe Dibata. Si peduaken maka ikataken i jenda e mekap ia idemi kesah. Adi sinin i bas padan si ndekah, khususna i bas kitab Nabi Jesaya, maka biasana kalak si ipilih Tuhan e me si erdahin Tuhan, khususna nabi umpamana i bas kitab Nabi Jesaya, ya. Kesahku, kesah Tuhan lit i babongku. Nah, enda man nabi. Bage pe adi sinin i bas kitab Nabi Jesaya, maka Jesaya 42 ayat 1, kuogeken gia man banta, bas kitab Nabi Jesaya, bindu 42, ayatna ayat si pemena, si nini jenda, maka enda biasana itujuken man sekalak nabi, ntah imam, ntah sekalak raja. Nina Tuhan, bas Jesaya 42 ayat 1, "Enda me suruh-suruhenku si kupegegehi. Ia me pilihenku si ngena ateku, kesahku kubereken man bana, gelah ibahanna kebujuren man kerina bangsa-bangsa." Jadi dahin enda biasana dahin imam, ntah dahin sekalak nabi, ntah dahin sekalak raja. Tapi i bas kitab Keluaren enda, maka jelas kal ikataken senina ras turang, man sekalak tukang ikataken, "Kubereken kesahku." Ya. "Kubereken kesahku." Janah lit i je empat. Umputen ibereken Tuhan kesah e lit empat. Si lit i je kawitenna kari ku bas tema PJJ-nta bas minggu enda. Si pertama e mekap pengertin. Enda berkaitan ras knowledge, pemeteh. Ya. Berkait lit kawitenna ras hikmah. Ras hikmat. Enda berkaitan pengertin enda ras pengetahuan. Terjemahan bahasa Inggrisna pe knowledge si pakena. Si peduaken e mekap erkawiten ras kebeluhen. Jadi kubereken pengertin nina Dibata, si peduaken kebeluhen. Kebeluhen enda bas terjemahan bahasa Inggrisna pe pakena skill. Si peteluken e mekap ipakena kengasupen. I bas terjemahan bahasa Inggris ipakena ability. Kengasupen. Janah adi sinin bas teks enda lit si peempatken. E mekap adi si perdateken ndai, i bas kitab Keluaren 31 enda ndai, maka kenca ikatakenna soal kengasupen, si perdateken, ya, ayat 4, ngerencanaken ras erbahan potongen si mejile. Jadi lit i je desainer. Sebagai desainer, jadi merancang uga bentukna, erbahan gambarna. Jadi, dakam bas kegeluhen enda, i bas kita ndahiken dahin, mon-mon lit dua kali kap prosesna. Si pertama erbahan rancangenna, si peduaken maka silakoken i bas bentukna. Uga kin seh maka enggo jadi bagi gambar ndai i bas kinatana. Bagem kepeken kebeluhen si ibereken man Basalel i jenda, ya. Ibereken Tuhan kesahna, ipilih Tuhan ia lebe, ibereken Tuhan kesahna, ras empat si ngikuti kebeluhenna. E mekap, si inget si pertama ndai, e me si nigelari ndai e me pengertin. Si peduaken, e me kebeluhen. Si peteluken, e me kengasupen, ras si peempatken, e me merancang. Janah kenca si e, maka lit temanna itambahi Tuhan, e me si tergelar i jenda Oholiab. Si Oholiab enda pe iban me anak ise ia. Jadi temanna enda e pe isingetken anak ise ia, e me anak Ahisamah. Sukuna suku Dan. Ia dahinna nampati si Basalel enda. Jadi dahin kalak enda idaftarken i jenda. Adi kucatat, dahinna cukup melala enda. Erban kemah perjumpan, peti perpadanen, perabot, perabot kemah, meja ras alat-alatna, batar-batar ingan nutung persembahen, baskom ingan murhitan ras nahe, paken imam-imam si pake Harun ras anak-anakna i bas ia ngelai nina ndai, si ikacakenna ndai mejile kal paken e nina, bage pe minak penangkuhen. Minak penangkuhen enda si megati si kataken kita minyak urapen. Minyak urapen. Jadi enda minak penangkuhen. E pe ramuanna khusus adi sinin kari bas kitab Keluaran enda, la banci sembarangen, labo e tambar. Minak penangkuhen e la tambar, tapi minak si khusus guna penangkuhen. Jenari barang tutungen si merim. Lit cataten ban Tuhan ayat terakhir. E me, la banci sitik pe nimpang i bas kai si enggo Kupedahken man bandu. Berarti dahin kalak enda lit tuntutenna i je, e mekap njelimet, megermet. Alu empat si lit bas ia ndai ibereken Tuhan, banci dahikenna dahin e alu megermet ras njelimet. Jadi arah enda kita ibaba kekelengen ni Tuhan, uga kita banci makeken pengertin, kebeluhen ras kengasupen i bas kerina dahinta, alu empat, telu i bas tema tambah sada i bas bahan ogenta enda ndai, engkuhi kita guna ngenen lebe kerina profesinta, pendahinta, kebeluhenta sekalak-sekalak. Kerina kita warga GBKP 314.000 jiwa paksa genduari. Janah tentu adi siban statistik terbaru enggo reh teremna kita gundari, i bas paksa genduari, kerina anggota GBKP si teremna gundari enggo lebih 314.000, lit kerina kebeluhen si ibereken Tuhan, pemerena si pelain-lain man banta sekalak-sekalak. Deba kita ibanna jadi tukang, bas tukang e pe melala. Tukang bangunen, tukang bas merancang gambar. Bage pe kebeluhen i bas ndahiken dahin i bas kantor, i bas digital, i bas erbinaga, erjuma, bage pe bas manajemen. Kam umpamana sekalak manajer, sekalak direktur, kerina enda kebeluhen si pelain-lain si ibereken Tuhan man banta sekalak-sekalak. Janah kai pe pendahinta, payo kal bagi si kataken bapa gerejanta, maka pendahinta e me pelayanenta man Tuhan. Janah la lit sada pe pendahin si la meherga i lebe-lebe Dibata. Kai pe pendahinta, meherga kal i lebe-lebe Dibata. Bagi si ingetken bapa gerejanta Martin Luther, maka pekerjanta, dahinta e me ibadahta man Tuhan, e me pelayanenta man Tuhan. Janah la pernah lit bas kita apai si mulia, apai si lang, si penting dahin e mehuli, dahin e mpermuliaken Tuhan, dahin e nehken keleng ate, keleng ate man Tuhan, keleng ate man keluarga, keleng ate man teman manusia. Em kunci, e me prinsip i bas kita ngertiken erti pendahin i bas tengah-tengah kegeluhenta sekalak-sekalak. Jadi kai pe pendahinta paksa genduari senina ras turang, maka si empat enda ndai perlu tetap si tingkatken, si upgrade, si penangkih, Si pertama ndai pengertinta bas ndai kendahin, kebeluhenta, bage pe kengasupenta ras uga kita merancang, mendesain kerna dahin-dahin si bakal sidahiken, erbahan perencanaan, planning. Jadi, pamana ku juma, ya, ku juma dahinta. Uga pemetehta kerna juma reh ulina, kebeluhenta kerna nuan-nuan reh jilena, kengasupenta i bas ndai kendahin pe reh gegehna, bage pe i bas merencanaken kerna sinuan-sinuanta ku bas wari-wari si reh, kai ka perlu isuan, e pe perlu sitingkatken. Jadi, uga meningkatkenca? Si pertama tentu hubungenta ras Tuhan lalap mejile. Sebab ndai siidah maka kita ipilih Tuhan rikutken kengasupenta sekalak-sekalak, janah kita ibereken Tuhan kesahna alu empat elemen, empat unsur ndai si iberekenNa man banta, enda dalam rangka hubungenta ras Tuhan. Tapi, anem gia enggo ibereken Tuhan man banta pelain-pelain, pemeteh si pelain-lain, perlu enda silatih. Pamana soal pemeteh, soal kebeluhen, soal pengertin, enda banci sitambahi arah nggit ngoge. Ngoge buku, ngikuti kerina informasi-informasi si penting. Bage pe tentu berkaitan ras kebeluhen, enda perlu latihen. Kengasupen perlu erbage-bage latihen gelah banci kengasupenta, daya tahanta, mentalta reh gegehna lalap. Bage pe tentu arah nggit kita banci merencanaken perencanaan i bas kerina dahinta. Ku juma saja pe perlu si kerina. Bas kantor, ya, kita erdahin, tah bas perusahaan. Bage pe umpamana kita wirausaha, bas entrepreneur kita, bas umpamana erbinaga. Sinin gundari tantangen erbinaga, adi la sitingkatken si empat enda, maka persaingen global enda banci lanai kita ngasup kari guna ngikutisa. Enggo kita kari lalap talu. E maka pemeteh si ibereken Tuhan e sitingkatken. Coba sibayangken saja gundari, seh enggo ku kuta-kuta, uga tantangen persaingen si lit i bas dunia usaha. Ya. Si tentuna adi la kin tuhu-tuhu kerina warga GBKP ersikap guna tetap mengupgrade, nambahi pemeteh, kebeluhen si rehna i bas Tuhan nari, alu tetap prinsipna, maka si kerina si silakoken erkiteken Tuhan milih kita, rikutken kengasupenta sekalak-sekalak, iberekenNa man banta kesahNa, janah kebeluhen si banci tetap sitingkatken i bas wari-wari si reh enda. Siperdiateken kita bakal ngalo-ngalo tahun teknologi informasi. Janah duniata gundari enggo dunia digital. Perbinagan pe enggo tuhu-tuhu siidah alu erbage-bage curak si i ja adi la kin kita terus nggit erlajar, maka ketadingen me enda kita alu la mon-mon siarap. E maka kekelengen ni Tuhan arah bahan PJJ-nta enda, kerina kita iajuk gelah banci sitingkatken kerina. Sitingkatken kerina kengasupenta. Si empat unsur ndai, si lit bas ogenta ndai, e perlu sitingkatken. Gelah siidah gundari, ya, tantangen-tantangen si reh, umpamana sinin saja, toko-toko modern si enggo reh ku kuta-kuta. Arus kepeken kita si erbinaga kelontong, si biasa-biasa sedekah enda, si pehuli perbinaganta, kebersihenna, bage pe pelayanenna. Ras uga erga banci kita bersaing, seh banci kita tuhu-tuhu memenangken, ntah pe ngasup kita tetap bertahan i bas persaingen global si tuhu-tuhu enggo seh gundari ku bas kempak kegeluhenta sekalak-sekalak. Jadi contoh, salah sada paksa genduari kekelengen ni Tuhan, emkap uga enggo lalana dahin-dahin si gelgel sidahiken kita, enggo arus kepeken putar balik kerinana. Bagi teman-temanta si supir taksi, arus ia enggo beralih nterem ku ia transportasi si berbasis online. Bage pe pernah pengalaman nin kami i bas sada swalayan, nusun barang-barang saja kepeken perlu lit kebeluhen. Labo kepeken banci sitamai saja barang-barang e i bas kedeta, seh maka tempa-tempa e siakap hal si biasa. Kepeken kerinana lit perlu kebeluhen. Nusun barang-barang saja i bas toko ntah i bas kedeta, lit strategina. Uga sistem pencahayanna, uga maka lit ingan parkir, uga maka nyaman kalak belanja. Kerinana enda kekelengen ni Tuhan perlu kebeluhen, perlu sitambahi. Kai si enggo lit sedekah enda perlu sitingkatken, gelah ngasup kita tutuh bersaing. Sinin umpamana pertanian, bas bidang pertanian. Di dalan-dalan kita umpamana ku negara tetanggata saja, ya, umpamana ku Thailand, enggo siidah uga pertanianna si maju. Uga ka kita i taneh Karo bage pe i kutanta sekalak-sekalak, ntah pe bas negaranta Indonesia enda. Uga maka banci sitingkatken bas bidang pertanian. Enda perlu kita erlajar ras-ras, janah tentu pe i je lit kam tanggung jawab gereja guna banci nambahi kebeluhen, kengasupen, bage pe nambahi kerna pengertin, rikut ras uga merancang, mendesainer kerina dahin-dahinta reh ulina ku bas wari-wari si reh. Tapi kerinana kita arus nggit erlajar, terbuka kita nandangi perkembangan si lit, gelah ngasup kita tetap bertahan i bas persaingan global i tengah-tengah doni enda, alu nambahi pengertin, kebeluhen, kengasupen, bage pe ras uga kita merancang dahinta ku bas wari-wari si reh. E maka sinin diskusina lit dua i jenda bahan diskusinta. Si pertama e mekap, cuba sigargari kai nge keahlianta. Cuba sigargari kai keahlianta. Jadi, i jenda suruhna kita introspeksi, introspeksi diri, ngenen ku dirinta. Kai nge pemere Tuhan si khusus man banta sekalak-sekalak? Aku ngerana soal si kuinget lit bas tupung erlajar psikologi gelgel, lit jendela Joe and Harry, si terkenal jendela Johari, si i ja lit i je, "Aku tahu, kamu tahu. Aku tahu, kamu tidak tahu. Kamu tahu, aku tidak tahu. Aku tidak tahu, kamu tidak tahu." Jadi lit empat jendela. Ya. Aku tahu, kamu tahu. Mon-mon bas kebeluhen e pe banci bage. Tehndu lit talentaku, ape kueteh lit talentaku, lit pemereku si khusus. Tapi lit jendela, ya. Kamu tahu, aku tidak tahu. Lit jendela, bas empat jendela e salah sada jendelana. Kamu tahu, aku tidak tahu. Kam tehndu, aku la kueteh. Ngatakenca kai? Mon-mon bas kebeluhen enda pe banci ka lit bage. Kam idahndu lit potensiku, lit pemere khusus man bangku. Aku sendiri banci ka mon-mon la kugejap. La kugejapken si e. E maka kepeken perlu ka nge bas kita jumpa, bas kebaktin, bas kita diskusi, bas perpulungen jabu-jabu, enda pe banci menarik. Mon-mon kepeken banci kita reh bagesna nandai dirinta, alu banci ka isampati teman pe mon-mon. Tapi i jenda isuruhna kita sendiri lebe, sekalak-sekalak kita gelah sigargari. Bas kai kin si khusus ibereken Tuhan man banta? Apakah bas rukur, bas ndahiken dahin, bage pe umpamana bas erbinaga, ntah i bas kantor? Bas kantor e pe tentu macam-macam. Bas bidang kai, ertina kai, gelah e banci terus sipebagesi maksudna. Jenari si peduaken, isingetkenna arah keahlian si lit, kai enggo nge pernah ilakoken guna nampati kalak si deban. Jadi kekelengen ni Tuhan, situhuna, asal sidahiken dahinta sekalak-sekalak, maka dahinta situhuna mbelin kal gunana nandangi kalak si deban. Mungkin sedekah enda kita la pernah ngejapken uga pentingna dahin sekalak supir, ntah pe dahin tukang sampah, si ngangkat sampah, ntah dahin tukang sorong. Coba bayangken kita erbinaga bas tiga i pajak, tukang sorongta saja la reh, enggo gulut kal siakap. Berarti kepeken adi kai pe dahinta sidahiken saja sebagai jadi tukang sorong kin pe kita, Norong saja pe kita enggo nampati kalak si deban. Aku kunin pamana sinin bas si pake kita, kacamata, bagi kupakelah contoh. Baju, sepatu. Sada pe la bekas kurbane. Lit kerina tukangna banca, tukang kacamata lit. Si erban baju lit. Kune ia kerina la nggit ndahi kendahinna, maka aku la banci ncukupi keperlunku man sekalak. Bagem pe kita kekelengen ni Tuhan, kai kin profesinta, kai kin dahinta, kebeluhen si ibereken Tuhan, mari sipakeken alu mehuli, alu dem kekelengen. Seh maka kebeluhen si ibereken Tuhan man banta la terjeng nampati kita ngelitken keperlunta. Tapi tupung kita ngelitken keperlunta pe, kalak si deban pe tersampat arah kerina kebeluhen si pake kita. E maka mari dage, ikutken temata sipakeken dage kengasupenta, kebeluhenta, bage pe ras pengertinta, rikut ras uga kita ngerencanaken dahin-dahin si terulin ku bas wari-wari si reh, seh maka tetap terpuji gelar Tuhan. Njuah-njuah man banta kerina, enda me kata Dibata si seh man banta i bas bahan sermonta, terpuji gelar Tuhan, soli Deo Gloria, seh jumpa ka kita mulihi kerinana. Bujur.